إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثيل له ولا ند ولا ضد له، وكيف الكيف فلا كيف، ولا شكل ولا صورة ولا أعضاء له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على محمد وعلى آله وعلى كل رسول أرسله صلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين والنبيين والصديقين والشهداء والصالحين. ما سبح لله من شيء على سيدنا محمد بن عبد الله خاتم النبيين وسيد المرسلين وإمام المتقين وحبيب رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا علم الهدى يا أبا الزهراء يا أبا القاسم يا محمد. ضاقت حيلتنا وأنت وسيلتنا، أدركنا يا رسول الله بإذن الله. وقال الله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله. وقال الله تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Allah Subhanahu wa Ta'ala firman di dalam surah Al-Anbiya ayat 7 lai, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Wahai Muhammad, kâo ti hâo pơjun hơ nao ôh, melainkan kâo pơjun hơ nao anŭn untuk kâo brơi, untuk pơtal pơgŭ nĭt gơnam nao pă makhluk Allah. Makna ñu Allah Subhanahu wa Ta'ala ti hâo pơjing Nabi Muhammad mai ôh, melainkan kăt pơjing Nabi Muhammad mai anŭn untuk pơtal pơgŭ nĭt gơnam. Untuk brơi makhluk Allah ni, untuk brơi dunia ni tơtul hâo pơgŭ selamat, tơtul hâo pơgŭ nĭt gơnam mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anŭn, khutbah pă hrơi anai, drơi mai kưn laĭ hai Nabi drơi. Nabi Muhammad anŭn hai. Kol sơmpon lai. Dan lăn akan hĭ mơyai sơngkhep, sơngkhep tĕk tong mơ̆ng jĭwĭt rơbôh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi drơi Muhammad anŭn kơt đih tơpui tơlăm thŭn 10000. Thŭn anŭn kơ thŭn 10000, Arab gơ̆ brơi ngăn laĭ thŭn 10000. Kơ yua tơlăm thŭn anŭn kơ mơta 10000 mai kơ mơtĭk kă pah. Djŏ hŏng thŭn 571 krưh Sakarach. Mai tam thŭn anai anŭn kơ ñu lô mai yơh, 2022 thŭn yơh. Yua anŭn, samai kông đa Rasulullah đih tơpui anŭn, thŭn kông Rasulullah đih tơpui biă mai zahir mai tơlăm dunia anai anŭn yơh. Thŭn 571 krưh Sakarach. Nabi Muhammad jơ̆ng lŏm trơkôl ha sa ngăn ñu trơkôl Hashim. Trơkôl Hashim anai kơ či trơkôl kông mơta ngăn čư̆ glông ti plai Mekah, tơlăm plai Mekah ti sơmăn anŭn. Či trơkôl kông naih pơnač kơ gơ̆ng ngă bisnis, naih mơ̆ng gơ̆ng ngă ƀơ̆ng, naih mơ̆ng gơ̆ng kă kĕ, tăng mơ̆ng či đôn či ta mai yơh. Anŭn kơ trơkôl Nabi drơi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bloh ti plai Mekah anŭn hai kơ kơrup tơtul kưn pă trơkôl Hashim anai gai. Nabi drơi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anŭn kơt mơtui yah, mơna mơtui mư anŭn, tăng mơ̆ng lŏm tian mai yơh. Kơt tŏ lŏm tian mă kơt anŭn kơ ayah kơt pih umur nao yơh. Tơpel umur kơt 6 thŭn, mă kơt kơ pih umur klă kơt gai. Mơna nư neh kơ mă, nư neh kông mô 6 thŭn, thâo kưn mĕ ta đơ, 6 thŭn mơ̆n, bloh nao mă kơt kơ hâo pih umur nao gai. Ayah Nabi ngăn Abdullah. Mă Nabi kơt ngăn Aminah. Yua anŭn, tơbloh nao tơpel kông mă kơt mô 6 thŭn, mă kơt pih umur klă Nabi anŭn kơ Nabi kơt nao tŏ hŏng ong kơt. Ngăn Abdul Muttalib. Ti pel umur kơt hŏ 8 thŏn, umur Nabi mô 8 thŏn. Ong Nabi năn kâo pih umur nă kai, ong Abdul Muttalib năn kâo pih umur nă kai. Lŏ jing kơt năn kâo hŏ nă tŏ hŏng wa kơt. Nă tŏ hŏng wa kơt a ngăn Abu Talib. Tŏ hŏng wa kơt. Wa kơt mơ̆ nă gong. Rơhôt ƀiă tal kơt hŏ umur 10 thŏn. Nabi mô 10 thŏn năn, Nabi ƀơ̆ng pah wa kơt ong Abu Talib năn khiu pê tŏ tơlăm plai Mekah năn yơh. Ngă ƀơ̆ng khiu pê wa kơt bơngai yom pah, khiu pê wa kơt. Ti pel umur kơt 12 thŏn wa kơt chăp đăm ba Nabi tui tŏ ôn tŏ ngă business, ôn tŏ ngă ƀơ̆ng, ngă ƀơ̆ng kă ke. Ti pel kŏng Nabi mô 12 thŏn năn kơ wa kơt Abu Talib ba kơt nao plai Sam, ôn tŏ pơtô Nabi mơ̆ng gơ̆ng ngă ƀơ̆ng. Tơtapi ti pel kŏng nao tui jơlan năn, sngăp te tơm hŏng acha, acha kơ pơnai kơ Yahudi. Ong acha, mă nai yua lĕ plai Čăm tơ yua lĕ ong phai, mă nai yua năn. Ba tui jơlan, ong acha Yahudi hơgang, kơt ƀôh Nabi bloh, kơt khan hŏng wa kơt Abu Talib lai, hơ ba nơneh ni năn tơlŏp nao plai Mekah wơ̆. Kơ yua kơ ƀôh lĕ ñu năn kơ jia tanda jia Nabi akhir zaman. Yua hơ ba nao plai Sam năn, mesti kon Yahudi plai Sam pơm tai klă ƀiă. Sebab ñu thâo lĕ nơneh ni jing akhir, jing Nabi đăm ƀai mai ƀơ̆ng phlañ phŏng ñu. Yua năn ong Abu Talib ni wa Nabi ni kâo ba Nabi năn tơlŏp mai plai Mekah wơ̆. Ti pel Nabi mô 15 thŏn. Phŏng Arab, Arab Quraysh, Arab plai Mekah ni, ƀôh lĕ Nabi năn jing kmeng člih wai, jing gang kông čăng, jing gang kông neh, kâo bơngai anuñat bơngai Nabi năn tơmơ ruôm prachum, ti tơlăm čơmnong phŏng mê mê pŏng pŏng, ti hăp thŏng mơ̆ng gơ̆ng ka pơđŏl yŭt ti thua, pơđŏl phiêp ka pia, mơ̆ng gơ̆ng ƀŏk prah, ti hăp thŏng mơ̆ng gơ̆ng pơplai sleh, ti sơmăn năn. Mơ̆ nai ñu kơ yua ti sơmăn năn năn, ñu mta phŏng kông tŏ čô ƀŏk. Phŏng kông hŏ pơđŏl yŭt ti thua bơngai kơ gang ngă ƀơ̆ng ôh. Yua năn djŏ pơčum kâo ka pia yua pơ. Nai nă, ngă yua pơ bơngai, pŭ pơplai sleh ni rơlŭn nao sem. Jing Nabi mô 15 thŏn mơ̆n, tơtapi hŏ ôkah tơmơ ruôm prachum hŏng phŏng Arab pŏng pŏng, mê Arab pŏng pŏng. Ti pel kông Nabi sallallahu alaihi wasallam mô 25 thŏn, kơt hŏ nao tơtuôl ajip ha sa. Kơt nao tơtuôl ajip, iŏ čŏng djŏ pơgŭ kă ke bơngai Siti Khadijah nư ong Khuwailid. Bơngai mŭ Siti Khadijah, bơngai Siti Khadijah nư ong Khuwailid. Mô kơt 25 thŏn. Dan tơlăm pơgŭ iŏ čŏng djŏ ngă ƀơ̆ng kă ke bơngai mŭ Siti Khadijah năn, Nabi tơtuôl hŏ pơgŭ lơba năn lô. Dan sem mơkơ lơƀư rơntư tơlăm pơgŭ kă ke rơbŏh Nabi. Kơ yua Nabi năn kơ jia wơră ƀrŏh kla han. Dan jing nă kai hơgang kông phŏt phŏt sabar ăt tơmŭt mơ̆ng gơ̆ng ngă ƀơ̆ng. Dan Nabi năn tơpă tơpai hŏ thâo lao ôh, hŏ thâo ƀŏk prah ôh. Hŏ thâo ngă ƀơ̆ng lao ôh, hŏ thâo ƀŏk prah ôh. Ngă bơngai Siti Khadijah ni pŏk tai. Ngă bơngai Siti Khadijah pŏk tai. Bloh nao kâo hŏ lơkah tŏ Nabi tơkai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua gang Nabi hŏng Siti Khadijah ni kâo hŏ lơkah tŏ kâo nao. Tơbloh nao, ti pel umur Nabi 40 thŏn, Nabi ni kơt kơ jia hơgang mơnuih kông tañ te, nao pơtŏ gŭp ti tơlăm lŏng čơ̆ hơpô, ngăn ñu năn yơh lŏng čơ̆ Hira, mô 40 thŏn. Nabi kơt tañ te tơpiă gŭp kơt, mư̆ gŭp kơt, kơt hŏ kơ tơmơ kơt tŏ lŏm sŏng gŭm seo kơt tao lô ôh. Kơt nao tañ te nao tŏ ti tơlăm gor Hira, mơ̆ nao lŏng čơ̆ Hira, lơbang čơ̆ Hira, ôn tŏ kĕ, ôn tŏ snơ̆ng khia mơ̆ng jĭwĭt ruh nao, ôn tŏ pơđŏh gŭp kơt mơ̆ng sŏng gŭm rơñai rơñai ti sơmăn năn, ti tơlăm krŏng năn, kơt nao tŏ ya lĕ basa tơkai wơ̆ kơ lĕ, nao tăng samathi, nao i'tikaf, nao rơmngŏp arŏm rơbŏh kơt ti tơlăm lŏng čơ̆ Hira, kơt nao yua năn yơh gŏl ngai. Rơhôt hĭng kơ ƀiă ta Allah Subhanahu wa Taala pơčun Jibrail ba wahi, ba sa mơ̆ng Allah mai khan hŏng Nabi, mơ̆ng gơ̆ng sem mơkơ kơ Nabi tơkai, dan tañ tăng Nabi, jing Nabi, jing gang kông đơ̆k nôm, ba wahi mơ̆ng Allah mai khan hŏng manusia ti sơmăn năn. Ti pel năn umur rơbŏh kơt 40 thŏn. Yua năn tơkai djŏ đăm kơnăl lĕ mô Nabi kông gang tañ tăng ngă jing Nabi năn mô kơt 40 thŏn. Mô 41 thŏn kơt chăp đăm tŏ wah chua chua khan hŏng tiŭ kơt, khan hŏng put čih kơt, khan hŏng kŏ rip kơt, khan hŏng gang kông čĭt snăt hŏng kơt. 42 thŭn, Allah ចាប់ផ្ដើម ពេលម៉ូនប៊ីម៉ូ 42 thŭន Allah ចាប់ផ្ដើមបទនវ៉ាហ៊ីកូរ៉ានម៉ែ ស្គយស្គយ រឿយរឿយ ទុយរយៈជីប្រអែល ម៉ែខានហងនប៊ី បដៅនប៊ីនេះខានហងមនុស្ស ខានលែ Allah ខិនញនីណា Allah ខិនញនីណា Allah ខិនញនីណា បដៅនប៊ីណាម៉ែខាន រហូតម៉ូ 43 thŭន ការចាប់ផ្ដើមរបស់នប៊ីហ្នឹងក៏ Allah បដៅនប៊ីហ្នឹងចាប់ផ្ដើមលក្ខណៈបើកចំហ ព្រោះមនុស្សថាវបឹងណាលែ Allah ហ្នឹងតែប្រាក់ Allah ចឹងមកឃ្លោក យ៉ាងហ្នឹងពេលកងនប៊ីម៉ូ 43 thŭនហ្នឹង គឺនប៊ីចាប់ផ្ដើមប្រកាសម៉េច ប្រកាសតាក់វ៉ាស់ម៉េច របៀបលក្ខណៈបើកចំហ ទីពេលកងរ៉ាស៊ូលឡោះ សល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំ ប៉ះបើកចំហប្លោះ តាក់វ៉ាស់កាត់ចំហប្លោះហ្នឹង គឺផងមុស្រិគីនម៉ាក់កាប្រឆាំងហងនប៊ី បើយើងចាប់ផ្ដើមប្រឆាំងហងនប៊ីថ្ងៃមូហាម៉ាត់ សល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំ ពេលម៉ូកាត់ 43 thŭនហ្នឹង គឺចាប់ផ្ដើមមុស្រិគីនចាប់ផ្ដើមប្រឆាំងខាំងហងអ៊ីស្លាម បើយើង ជាងនប៊ីហ្នឹងកាត់ហួយកាហ្វៀរហ្នឹងងាក់បាបអ៊ីស្លាមខាងដែរ គេយកផងមុស្រិគីនងាក់បាបផងអ៊ីស្លាមខាងដែរ នប៊ីក៏ហៅចាត់តាំងបញ្ជូនអ៊ីស្លាមហើយចំនួន អន្តោនៅបិណ្ដាស់នៅតទីផ្លែអាហ្វ្រិកា នៅតទីអាហ្វ្រិកា ញែកមឹងផងមុស្រិគីនកងតងាក់បាបហ្នឹង ពេលនប៊ីម៉ូ 46 thŭន ផងកាហ្វៀរគិតតែប្រឆាំង ព្រុប្រឆាំងហងអ៊ីស្លាម ហងផងកាហ្វៀរហ្នឹងក្រើកសិត ក្រើកសេដ្ឋកិច្ចរវាងមុស្រិគីនហងអ៊ីស្លាម ហៅប្រៃកាងអ៊ីស្លាម ហៅប្រៃកាហ្វៀរហ្នឹងបប្លៃស្លេះហាកេប្រៃកាងអ៊ីស្លាមអូ វ៉ាឡៅពនខិនអៅងុយចៅ វ៉ាឡៅពនប្រដាប់ប្រដាបឹងហួ វ៉ាឡៅពនប្រដាប់ប្រដាដៅ វ៉ាឡៅពនមកកាន់អានបឹងហួ គឺញក្រើកសេដ្ឋកិច្ចរវាងអ៊ីស្លាមហងកាហ្វៀរ ទីពេលហ្នឹងអ៊ុមរនប៊ី 46 thŭន ហៅប្រៃអ៊ីស្លាមហ្នឹង ហើយដល់ព្រោះតែបោះអ៊ីស្លាមគឺងាក់បាបបឹងណៅញប្រកាសលេហ្នឹង ព្រោះណៅហៅប្រៃហើយបប្លៃស្លេះប្រៃ ហាកេប្រៃអ៊ីស្លាមអូ យ៉ាងហ្នឹងអ៊ីស្លាមហ្នឹងគិតតាណា គិតតាណា ព្រោះណៅជាងញផ្ទះអ៊ីស្លាមពាក់មឹងផ្លែម៉ាកា បើកៅនៅតទីតកៃតកៃចៅ ទីមកឡៃហៅចៅហ្នឹងគឺអ៊ីស្លាមគេនៅតអេ ព្រោះញគឺបើញហៅប្រៃ ញហៅប្រៃហើយនៅពីពីអូ ព្រោះណៅហាមបែមកកាន់នៅប្រៃយ៉ាងអ៊ីស្លាមបឹង ទីពេលអ៊ុមរនប៊ី 49 thŭនហ្នឹង កិច្ចសន្យាបក្លោះស្បៀងអ៊ីស្លាមហ្នឹងក៏ហៅលុបក្លានៅវើ ដោយសារតែលំពូតអ៊ីស្លាមហ្នឹង លំអ៊ីស្លាមហ្នឹង លំរាំងកងប៉ាន់អុកម៉ែអ៊ីស្លាមហ្នឹង ហៅពូតផងញោកាយ ហៅពូតហាសេមកាយ ហៅពូតកូរ៉ាសា ហៅពូតអារ៉ាប់កែកែកែ ញនិតនឹកញោ ញនិតមិវញោ ញនិតពូតបច្ចេកញោកងតហងនប៊ីថ្ងៃមូហាម៉ាត់ សល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំហ្នឹងក៏ញោរំសៃ ញោចាប់កិច្ចសន្យាហ្នឹងហាក់ក្លាវើ មិនណាប៉ះសេដ្ឋកិច្ចបប្លៃស្លេះប្រៃអ៊ីស្លាមវើ ធម្មតាប្លូនងាក់បឹងហងអ៊ីស្លាមនៅម៉ែវើ តែពីចិត្តគំនុំគុំគួនរបស់ញូហ្នឹង តែគុំរបស់ញូហ្នឹងគឺតយកកងហ្នឹងយ៉ា តយកកងហ្នឹងយ៉ា រហូតហេងគឺបះតាល់នប៊ីមកតែអ៊ុមរលមើ 10 thŭន នប៊ីម៉ូ 49 thŭនក៏នោះអារម្មណ៍លក្ខស្បែកតែវើ ដោយសារគេសេដ្ឋកិច្ចអ៊ីស្លាមហ្នឹងក៏ប៉ះបប្លៃបែបបឹងវើ អ៊ីស្លាមហៅគេបឹងវើយើង តែពីមកតាល់ម៉ូនប៊ីមើ 10 thŭន នប៊ីចាប់ដើមណាតែបាំងកែ នប៊ីចាប់ដើមណាតែបាំងកែ ចាប់ដើមណាតែពីពីណាតែលំជីវិតកាត់នោះដល់ណាតែយ៉ាងណានោះ គឺស៊ីទីខឌីចាស់ទីកងពីពីកណាំរបស់រ៉ាស៊ូលឡោះពីអ៊ុមរ ស៊ីទីខឌីចាស់ពីម៉ូ លំម៉ូនប៊ីម៉ូមើ 10 thŭន ប្លោះណៅលំថននឹងកែនប៊ីតំពូតែយ ស្រាប់តែអល់ឡោះស្វញវ៉ាវ៉ាកាត់ហាងកែនឹងយ អប៊ូតាលីប ម៉ូនប៊ីមើ 10 thŭនណា អប៊ូតាលីបពីម៉ូណាកែ ស៊ីទីខឌីចាស់ក៏ពីម៉ូលំថននឹង អប៊ូបាកាត់ក៏ពីម៉ា អប៊ូតាលីបក៏ពីម៉ូលំថននឹងងាយ ងាក់បើនប៊ីគិតណាតែប្លោះណាអ៊ីស្លាមគិតណា ដោយសារគេ ដោយសារលែមងតឡៅម៉ែនឹង គឺហៅអងអប៊ូតាលីបនេះយទៅការពារអ៊ីស្លាម ទៅប្រែកនមុស្រិគីនងាក់បាបជួយ ចឹងអងអប៊ូបាកាត់ពីម៉ូនប្លោះ អងអប៊ូតាលីបពីម៉ូនប្លោះ នប៊ីនឹងគិតណាតែ សម្រាប់គេហៅឲ្យការពារអ៊ីស្លាមគេអង ប្លោះស៊ីទីខឌីចាស់នឹងក៏ពីម៉ូនគេ ទីពេលអ៊ុមរនប៊ីលមើ 11 thŭន នប៊ីហៅតាមហងផងអានសរ ម៉ែមឹងផ្លែម៉ាឌីណា នៅងាក់ហាជីទីផ្លែម៉ាកា ផងញូនឹង បែកៅនៅងាក់ជីទីផ្លែម៉ាកា តែប្លោះផងនឹងនឹង ផងអានសរនឹង ញូម៉ាត់ងឹងកៅអ៊ីស្លាម ប្លោះញូលកៅនៅតាមហងនប៊ី នប៊ីនឹងលក្ខណៈជួជួ ប្លោះលើកទីសាប្លោះញូសន្យាហងរ៉ាស៊ូលឡោះ លែញូបាអ៊ីស្លាមនេះនៅខានផងម៉ាឌីណាវើ នៅខានផងអាលីលំផ្លែទេ ចឹងតបមកកែលំថននឹង ក៏ហៅម៉ែងាក់កិច្ចសន្យាហាសានឹងយកិច្ចសន្យាតងអ៊ីស្លាមបងយ៉ា តងអ៊ីស្លាម តងតាវ៉ាអ៊ីស្លាម បែអ៊ីស្លាមនៅតាវ៉ាតទីផ្លែម៉ាឌីណា តលំថននប៊ីម៉ូលមើ 13 ថន លមើ 12 ថន អល់ឡោះសុបហានតាឡាចាត់តាំងលើកទឹកចិត្តនប៊ី ប្រែនប៊ីនឹងអ៊ីស្រាមិអរ៉ាជនៅទីងក់ល្ងាច ទីគូនម៉ាឡាំ អ៊ុនតូនៅទទួលមើស្មៀងមឹងអល់ឡោះសុបហានវតាឡា អ៊ីនឹង Allah pơđol kơmlăng čăt pơgai Nabi bơ, pơgai Nabi năn nao tơm hŏng Allah ti ngŏ lơngit. Hŏng Isra dan Mi'raj ti kun malam, nao tơm hŏng Allah ti ngŏ lơngit untuk mư̆ smiăng. Ti pel mô găt lăm 13 thŭn, Arab Quraish čăp pơđam prăčăng hơbăng gai. Prăčăng gĭt tơkăng. Prăčăng gĭt tơkăng, tơm Islam mơh hlei păm tai mơh năn, păm tai klă băng yơh, ngă pap mơh năn băng yơh. Yua năn jing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pơđaư gang kông păn ugama Islam năn lua hijrah nao plai Madinah čua čua sabab kĕ, sabab plai Madinah năn Nabi măt đŭm năng mai lai Islam lu yơh. Kon Ansar mư̆ nao da'wah plai Madinah năn čăp đăm hŏ Islam lu yơh. Jing Nabi pơđaư gang kông tui Nabi tŏ ti plai Mekah năn lua nao hŏng čua čua. Lua nao hŏng čua čua, kơyua huĭ phŏng kafir păm tai klă. Phŏng gang kông tui Nabi năn, gang kông păn ugama Islam năn, ba kâo klă sang tơnŏ, lơbĭ lơbia, klă tai ai, klă pŭt jeh, klă miu wa, kơ ba kâo nao tŏ ti plai Madinah. Phŏng mĕ mĕ Quraish prăčŭm kâo lač: Mĕ mơ̆ng Nabi tơgai Muhammad ni yơh, ngă pơgai plai nơkơ ni čơbŭk čơbăl, ngă pơgai plai nơkơ ni seo kơtao, ngă pơgai pŭt pơjeh ni ƀač ƀă ti kâo, ngă pơgai, khăn yua lĕ ngă pơgai tŏng pih sơngkŭm năn čơbŭk čơbăl. Tăng mơ̆ng ngơ̆ng pŭt jeh kơ ƀač ƀă ti kâo, tăng mơ̆ng nư̆ čô kơ ƀač ƀă mĕ mư̆, tăng mơ̆ng ñu čăt lĕ Nabi Muhammad băng yơh. Yua năn ñu pơkah khan lah hai yơh păm tai Nabi hâo, hai yơh čăp Nabi Muhammad hâo, ñu păm tai, păm ploh năn mư̆ mă bơh ñu, ñu bơh rơmbuan, maha sal rơmbuan. Yua lĕ păm tai hâo năn kơ mư̆ să sŏp mĕ hai, mư̆ ƀă Nabi mă bơh ñu ƀâo hai. Yua năn ñu čăp đăm prăkah. Yua Nabi năn, soh păt năn ba kâo huĭ tăn ka pia Nabi hâo čơnơh ơi năn, kơ ba Nabi năn, pơđaư, kơ Nabi năn gĭp čŏm hijrah, Allah pơđaư Nabi hijrah mơ̆ng plai Mekah nao tŏ ti plai Madinah bơ. Yua năn, pel umur Nabi lăm 14 thŭn, Nabi čăp đăm ngă mĕ đơ̆k nuam, grup krong, tŏng Islam, tŏng Kristian, tŏng Yahudi, tŏ ti plai Madinah, pơgai tŏ sơbĭ hŏng kâo, ka pia tơnơh ia mơ̆ng sŏngkriêm yi yi, phŏng kafir mă yi yi. Mă nai yô, Nabi mô 14 thŭn năn kơ găt čăp đăm ah. Yua năn hŏ ni lĕ Nabi nao tŏ plai Madinah năn, kơ mô găt lăm 14 thŭn yơh. Bloh găt čăp đăm, kai pre čơbăp phao bơ, kai pre arya thua phao, klă klă năn klă. Mơ̆ng gơ̆ng mñŭm lăng, pơgai lui mñŭm lăng, mơ̆ng gơ̆ng ăn ƀañ, pơgai lui ăn ƀañ, mơ̆ng gơ̆ng klĕ blah, pơgai lui klĕ blah, mơ̆ng gơ̆ng msao kâo, pơgai djao kâo bơ, pơjing sŏngkŭm phao rơbiăp Islam bơ tŏng pih. Tŏ ti plai Madinah. Ti pel umur Nabi 60 thŭn, Nabi prơmôl kông tŏp prăčăng hŏng phŏng Mekah, kông tŏ ngă pap, kông tŏ čih čuăn. Hŏng sabab phŏng ñu năn kơƀăt sănja hŏng Rasulullah. Kông kon ñu năn mă nai ñu, hŏ kơ săt Islam ô, hŏ kơ ô, tapi čŏng kroi ñu kơƀăt sănja bơ. Jing Nabi kơnong, Nabi kơ hâo gĭp čŏm prơmôl kông tŏp bloh nao, hâo tui năn ôkei, Nabi tŏng kŏl sơmpuan kre kre. Mă nai kŏl sơmpuan lai, kŏl sơmpuan kre kre lai, kông Arab Quraish, Arab Mekah tŏ ngă pap năn, kơ Nabi tañ ta mư̆ ti hiên găt, mư̆ kông tŏp găt năn nao tŏng phŏng kŏl sơmpuan năn, bloh nao čŏng mĭt tơphiăp rơwiăng kŏl sơmpuan năn, walaupun kŏl sơmpuan năn hŏ mư̆ Islam ôk leh. Kơ Rasulullah tañ ta čŏng mĭt tơphiăp rơwiăng kŏl sơmpuan kông tŏ plai Madinah, kông tŏ jĕ plai Madinah năn. Bloh čŏng kroi kon kŏl sơmpuan tŏng pih năn ta mư̆ Islam, đa sa kĕ, đa sa găt ƀôh ata čơrơk rơbôh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Đa sa ta ƀôh Islam năn kơ sem, jing phŏng ñu ba kâo ta mư̆ Islam bloh nao tŏ tŭl hŏng plai Mekah. Hŏng Arab plai Mekah. Ti pel umur Nabi 62 thŭn. Ti pel Nabi, bloh nao hơtai mĕ nao tŏng plai Mekah, bloh nao čôk jai. Čơnơh plai Mekah, bloh nao ti pel kông Nabi hâo čơnơh plai Mekah năn kơ Nabi hâo mta ngă pap hai ôh. Nabi hâo păm tai hai ô, Nabi hâo ngă pap hai ô, Nabi pơđol săt pơgai grup kruan. Pơđol săt pơgai grup kruan, pơđol săn ti phiăp pơgai plai Mekah kai. Jing ngă pơgai mơnuih kông pơmoh Nabi năn, jŏl čơrơlŏm hŏng Nabi năn, kŏl mĭt gĭt tơl năm Nabi bloh nao ba kâo ta mư̆ Islam tŏng phŏng, tŏng phŏng bơ. Dalam surah Al-Fath Allah mjai bơ, "Idza jaa nasrullahi wal fath" bơ. Abin lai tal mă yơh bu tŏng Allah năn, maka plai Mekah năn kơ djao pă. "Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Plai Mekah bơ blah ƀôh manusia năn ta mư̆ Islam tŏng phŏng, tŏng phŏng. Yua năn phŏng Mekah năn mư̆ Islam tŏng phŏng, tŏng phŏng. Jing Islam kơ hŏ bah gă mă biă mgăl mgai ni mai. Ti pel kông Nabi mô 62 thŭn, Nabi nao ngă haji gang iêu lĕ haji wida. 62 thŭn mô găt, Nabi nao ngă haji wida, Nabi nao ngă haji ti lơ̆k čŏng kroi nai čiwĭt rơbôh găt. Ti pel kông čư̆ lơ̆k čŏng kroi năn găt hâo tơtuôl wahi mơ̆ng Allah ha sa ayat čŏng kroi, bloh găt kah khan hŏng phŏng umat găt lač. Allah ngă pơgai Islam năn sempurna yơh. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Nă Allah pơkah, Allah pơđar kơ pơkah khan ong phong hơ lĕ ôh kơ ma. Allah ngă brai Islam năn sŏm phăt na yơh nă. Allah pơgrŏp nă măt pô brai kơ phong hơ yơh nă. Allah goh Islam ni ngă či ôh kơ ma sum ngă phong hơ păn yơh nă. Yơh năn păn ôh kơ ma Islam nao. Găl mơgai ni ôh kơ ma Islam tơlăm dunia ni mă čĭ 3000 lin gang yơh. Sơrăp gang kông păn ôh kơ ma Islam ni, sasnăk Islam ni, gang kông păn ôh kơ ma Islam lăm dunia ni, ôh kơ lăm tơnah kâo ôh nă lăm ha dunia ni, kơ mă čĭ 3000 lin gang yơh. Mă nă lô 3000 lin gang ni. Yơh năn, alhamdulillah, ni đa sa kê, ni đa sa te, nĭt gơnăm mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, mơ̆ tal hô lăn kăt. Yơh năn, wajib ti ngŏ tơkai čŭ umat Nabi tơkai Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni, jao gơnăm Nabi pơlô lô gơnăm. Kơ yua Nabi năn mơ̆ khan hơkĭ kông pô khăn tơkai tơkai thâo, ôn tŏ tơkai ni anuwat gŭp tơkai. Ba gŭp tơkai ni tơmâo nao ti tơlăm syurga rơbah Allah Subhanahu wa Taala. Tơkai jao gơnăm kăt hŏng tơkai tơkai ni ngă ibadat tui hơkĭ kông đa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kŏp đao, blŏ hơkĭ kông Nabi khă năn tơkai ti nao ngă ñu čôi. Yơh năn, čơmnôč ni, či pơseh lăm samai ni, atâo lăm blan ni kơ blan Rabiul Awal. Či blan kông đa manusia ni tŏ khilaf kâo lô. Či pơseh gang kông alam alam lăm plai kâo tơkai ni, lăm plai Campuchia tơkai ni. Tŏ mơta masalah tĕ tŏng mơngưng gơnăm Nabi ni yơh. Nơ̆ng kơ lĕ hô năm Nabi ôh, hô ngă mlŏt ôh. Nơ̆ng kơ lĕ ngă mlŏt năn kơ či gang kông năm Nabi. Wallahu alam sa ta gang kông thâo. Blŏ tŭm jai năm jai mai ngă brai gang awam ni wing kŏ. Ngă brai gang kông awam ni wing kŏ. Yơh năn čưng lăn gang su mơ̆ lăn lô, comment mơ̆ lăn lô, tĕ tŏng mơngưng. Mlŏt ni lăn kâo mơ̆ jai tui rơjă, sa sơmlei ni khan lĕ. Gang kông ngă, atâo gang kông ngă ôh năn, wallahu alam lăn hô thâo ôh. Gang kông ngă ôh năn, gang ang lĕ Nabi hô đao ôh, gang ang lĕ phong soh păt hô ngă ôh, gang ang lĕ mazhab tŏng pă hô ngă ôh. Te gang kông ngă năn, gang ang lĕ ipơ, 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 wallahu alam. Te lăn kâo khan nă tal gang kông ngă ôh, atâo gang kông ngă đeh. Gang kông ngă năn, gang kông ba mơnuih ngă năn, jah lĕ ibadat ni ñu jao, alhamdulillah. Te ba ibadat ni ñu jao ôh, brai tơkai tơtul čŏng jao hŏng Allah ti gai kiamat tih. Hŏng gang ha plai, utihŏ lĕ tơkai ba gang ha plai ngă mlŏt, blŏ ngă năn pô ñu čŏng, ñu čŏng mơ̆ng syariat Islam, brai tơkai ni tơtul čŏng jao, brai ahli pô plai năn hai, kơ yua kăt hô thâo ôh. Dan gang kông hô ngă mlŏt ôh gai năn. Tơkai jao tơtul čŏng jao gai lĕ kâo hô brai gang ngă ôh ha plai. Yơh năn gai yang tai năn kơ tơkai jao tơtul čŏng jao hŏng Allah hai. Yơh năn kơ ka đăm pơña mơ̆ng gŭp lăn pơtol. Blŏ gang kông ngă tui gang năn jao picharna. Tơkai Islam jao săksa ñu čmah. Tơ pă lai kua ngă, pă lai kua ngă ôh. Tơkai jao săksa ñu čmah lĕ tơ kâo ngă tui ong tôn ni nă jao gai ôh. Hô kăn kê mă ang ta ong tôn kâo yơh kơ čiơ yơh, ang ta ong tôn hơ nă hơ čiơ nao kăn ôh. Jao săksa, jao srao čriu ñu čmah lĕ tơ hơkĭ kông kăt tŭ ba kâo ngă ni jao kơ čŏng. Yơh jao kơ ngă tui, yơh čŏng kâo hô ngă tui ôh. Năn kơ tua nơ ti rơbah tơkai, lăn kâo mơ̆ jai ta đưh ni tĕ tŏng mơngưng hơkĭ kông tŭm sao kâo lăm social media găl gai ni, ti tơlăm Facebook. Yơh năn đa sa te kôt pah hô ai mơ̆ jai kơbŏh kơbơi, tĕ tŏng hô ôh, ñu či sŏng khep, či wĕ prơwăt rơbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, blŏ tơkai jao te gơnăm Nabi, blŏ nao tơkai jao năm Nabi năn kơ hô kăn nao lơ̆k đŏm kăng kê mlai ôh, Nabi khăn bơmphŏt, gơnăm bơmphŏt năn yơh, tui Nabi, hơkĭ kông Nabi pơđao brai tơkai tui, hơkĭ kông Nabi khă tơkai ti tui čôi. Hô kăn năm Nabi nă ngă kê kê ôh, kơ ngă kê kê kông đa Rasulullah năm nă hô yơh. Rasulullah pơđao kơ kê ngă. Yơh năn tơkai tŏ mă sao kă, mă sao kăn tĕ tŏng, mơngưng, hô băt hô tŏng ôh nă lô nă čôi. Ñu ngă brai manusia ni wing wai. Yơh năn, ti čŏng kroi kôt pah ni lăn khăn pŏ wơh, tĕ tŏng mơngưng. Bơkŭl lăk kơnă rơbah Rasulullah, gŭp sĕ Nabi, bom ta Nabi, gŭp gang Nabi, yơh pơ năn. Tơtăpi, đa sa tơpel wilia ñu pơnă đai. Yơh năn lăn khan lĕ iĕ lăm kitab ha sa ngăn ñu Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah. Rơbah Imam Muhammad bin Isa bin Saurah bin Musa, gang kông ngă iâu lĕ Imam Tirmizi. Kăt mơ̆ jai kơbŏh kơbơi tĕ tŏng mơngưng bom ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi mơta blâo kang yơh pơ, thai Nabi yơh pơ, tŭng Nabi yơh pơ, kŭ pria Nabi yơh pơ, klong rơbah Nabi, kơmpuh Nabi yơh pơ, bŏ Nabi yơh pơ. Kơ kăn jai kơbŏh kơbơi ti tơlăm năn. Ti tơlăm năn. Tơngăn Nabi yơh pơ, tơkai Nabi yơh pơ, lơpŏng gŏng Nabi năn yơh pơ. Tăn gang rup rum tŏng pih năn, pô kơbŏh kơbơi lô năn kơ tŏ lăm kitab Sunan, kitab rơbah Imam At-Tirmizi ngăn ñu lĕ Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah. Yơh năn, Lăn harăp lai tơgai salawat tơngŏ Nabi ñu lô lô, či pơseh lŏm blan ni. Dan tơgai lakao hŏng Allah Subhanahu wa Taala, dua hŏng Allah Subhanahu wa Taala, bơgai Allah hidayah phŏng tơgai ñu lô biă. Ngăt tơgai tŏ ngă ibadat găl mơgai ni, pô ngă čŭ čŏng mơ̆ng gơ̆ng hidayah mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Čun kal amal mơnơ̆ng mai tơgai lĕ ngă nao sem, tapi Allah hŏ pŏk tai ôh, Allah hŏ kơ̆k mơ̆ ôh, sebab kĕ, sebab Allah hŏ pơđar ôh, Nabi hŏ pơđar ôh, sahabat hŏ pơđar ôh. Čun kal amal anăn tơgai lĕ ngă nao hŏ sem ôh, păn ñu sem. Tơgai lĕ kơ khăn ngă ôh, păn amal anăn sem, djă tơ ngă ñu. Kơ khăn ngă yua ni mơ̆n, yua anăn čun kal, ka yol ƀôh rơbôh tơgai anăn. Hŏ kăn jao ka yol ƀôh rơbôh Islam ôh mơ̆n. Ti tŏ yol ƀôh mơ̆ kal kai mă tŏ snơ̆ng pơđeh pơđah čuai. Ta čŏng sariat Islam ta mơ̆ nô ka. Pô mơ̆ ai ñu kĕ, mơ̆ ba gang ba phŏng tŏng phŏng tŏng phŏng. Yua anăn ba pă fitnah lô đeh čuai. Ba pă fitnah lô đeh čuai, gak sa amalan smiang ñu gŏp, gak sa ơ, gak sa haji, gak sa sadaqah, gak sa kĕ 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 amalan sunat-sunat kĕ kĕ nă kĕ ñu lô. Ba ta tơgai tơgai ngă. Ba ta tơgai tơgai ngă, tŏ čang mơ̆ sămkhăn sămkhăn pă gai ni ha gai, atâo gai teh ha gai kăn ôh. Ngă ñu găl gai, pô năm Nabi ñu rơhôt. Năm Nabi ñu rơhôt, năm ƀeh mtai ƀăng nao.